nagagalit kay Sam? Ha? Ba't ikaw nagagalit kay Sam? Sam? Sammy? Sammy? Suplada. Suplada yarn. Nakasimangot yarn. Sam? Ito naman, laging ano. Gusto ah. Galit. Galit. Nakaupo lang naman si Sam. Ba't ikaw galit? Sam? Sam? Bati-bati. Bati-bati na kayo. Oh, bakit nakasimangot pa rin? Si Mina. Ay, si ano? Sam. Sam. Simangot si Mina. Si Sam. Buti pa. Buti pa. Dog food mada. Sam. Simangot yarn. Grabe, salubong talagang kilay. Salubong ang kilay niyan.